Nelihe masor ke apu hino. Apu arlohi sido kamata ajakong avedo natum lake. Oso che vanvelo oi neke nehem nenilo palanaji. Nangta oso che ponrinoy oi. He oi lahe atum afan le sako ingoy laplo neke. Lada ahem ke nesi recho piloti oi nelam aling si kroy nang po. Bang kaprek abia kalile dun nang jibo oi ho. Kalang machok jiante. Kapre kasaya vedet loke bia bardei ke dun anvet loke. Lapulok ta chokpo ke ho. Terak rema longtin abia ke dun alongtin abardei ke dun terak tek ke sala. Nening hang aling claim jidam ji nang fan pilo nang chetang ke sarbura. He masaile nang claim non te pikam lo longtin abiata ke dun nang jike. Amo wang ve sala. Nang inguk dungka kri sarbura fosit na nelong pen mo ke. Nang fan pilo nang chotang ke dojoy te sala. Nang reng sodak na din nang Kai amat ke nanglong nangrem dun berbelo neta pini pengke nang do dunjoy jelo ho. Ladaka hem ke rechopi atenglo puha kaning je terak rema? Nangdom cepateri nang pei nang po ahem nang toy jui nang chinilo. Nang toy noy masi nang toy ripulo. Nang ke nepan nang cekak kang tung lobo. Nang jong si cekak po pulo tene ke ready lo cekak ji afan ke choklo cekak nang ante. Pini peng ke nelihem asorpen ka cekak lo donatum. Nang litu mateng no si nang cetan lo. Pipot si ka cekak ji mapulo te nelihem asor nelipa na sapta nang chinghon he. Nelipang ke nelipay nelipo ahem nang toy jui jipusi nang ke puning oipik anlo nelike. Nelihem asor ke apu heno. Apu arlohi sido kamata ajakong avedo natum lake. Nang pu abe masarpi nangke. Kopi si kamata inde aret lo nang. Etum penanso kacubohong alam ke video selam set nang jike ho. Lahe ke tum persone alam lo social media long ke pinangji dorkar avelo. Penanso puke mantune ke cibohong ta dopo kacingon ta dopo mata pasik ceta sarpi. Lason ke chokche sarpi ne fanta nang mata ceta sapke. Neta nang penan boho. Pinipeng ke nang kenepenan kalilo cekak nang. Kopusi ka cekak ji alam kaning je hailo nang neke nang cekak ji pupe ke sarpi. Lason kali sarpi. Esomara kaya fan mata ceta sarpi asapke. Kemewang te kali lake. Penanso ke ce bohong grapari putang detle do bompo lasongke. Lapen social media along video ke picharli ta sarpi. Upload deklo pumat kalili kalang lang pitta paretri. Mese na video ka selam ke netang tanang pudun desita itong personal alam he hui ke pipedet nang ji. Parnisita teronhem ka ce bohong a video ta social media along upload det lasong ke heno sarpi. Kamese na video si social media along ke upload nang ji sarpi ne nang penan pusi nang ketanlo. Ahoklo sarbura nesike chokchelo nang dia det nongko longki apo. Kedamtang anta nesike chokche. Nemetang ta chekubirlo sarbura. Video ba yung sila amin pulante like, comment, share, lapente follow detha. Lapente YouTube nung langbang pulante subscribe detha. Lapente video bang staminang tum share back tha. Halo suning rilo lapente kapre video kilangi phalang tum chong dino. Cardom.